السلام عليكم. معكم محمد هيراك. La vidéo تاعي ان شاء الله رانا نهضروا فيها على les médias de transmission et les équipements d'interconnexion. Alors, نبداو بلي médias de transmission. كاين deux grandes catégories de médias de transmission. كاين les câbles électriques اللي معناها فيهم le cuivre وكاين les fibres optiques. Alors, les câbles électriques هذوما كاين le premier type اللي هو le câble coaxial. Donc, un câble coaxial est un conducteur cylindrique où il est situé au centre un conducteur de cuivre qui est enveloppé d'un isolant flexible. Donc le câble coaxial qui راكم تشوفوا فيه في لا فوتو هذه دونك جو بونس تكونوا شايفينه بزاف صح. دونك فيه دونك هو سي ان كوندكتور سيلندريك على شكل اسطوانه زعما. في لو سونتر تاعو كاين لو كوندكتور تاعنا اللي هو اون كويفر اللي راكم تشوفوا فيه بالنحاس qui est enveloppé d'un isolant flexible. Donc هذا هو l'isolant flexible اللي راكم تشوفوا فيه. Donc هذا هو الشيما تاعي يبين bien. Donc عندك le conducteur, عندك un isolant en matière généralement يكون en plastique وعندك un blandage en cuivre tressé وكاينه la gaine extérieure اللي راكم تشوفوا فيها هاد الكحله. لي كاركتيرستيك تاعو عنده une vitesse تاع من 10 حتى 100 ميجابيت par seconde. La longueur maximale c'est 500 mètres. دونك بعدا تفهموا شويه واش معناها لا لونغور ماكسيمال تاعو ولو كو تاعو الي بو كوتو. وهادوما سي لي كونيكتور اللي جو في لافان تاع لي كابل. دونك في لافان تاع شاك كابل. دونك جو سي با اسكو توليتو باغ اكزومبل في لو ديمو تاعكم ولا داك لي كابل اللي يجي من البارابول. دونك في لافان كاين هاد الكونيكتور اللي يدخل في لو ديمو تاعكم. دونك سي لا ميم شوز. دونك سي ان كابل كواكسيال. جو لو دوزيام تيب تاع لي كابل الكتريك اللي يخدموا بالنحاس جو دير اللي هما لي كابل ا بير تورسادي. Donc, pour ce type de câble, chacun des 8 fils de cuivre est protégé par un matériel d'isolation. Donc, les câbles à paire torsadés, donc, تاني تكونوا شايفينهم جايين كيما هكذا. تلقى الداخل لاغان تلقى شحال من فيل جينيرالمون 8 خيوطه وشاك خيط من هذوما شاك فيل فيه هو سي ان فيل دو كويفر. هذه الفئه الاولى. وتلقى شاك دو فيل تلقاهم تورسادي. واش معناها مربوطين مع بعضهم شغل ملفوفين على بعضهم. دونك هادو هما لي كابل ا بير تورسادي. بير سي ازواج. دونك شاك بير تلقاهم شاك بير دو كابل اي سون تورسادي. Les deux fils dans chaque paire doivent être torsadés entre eux et sur toute la longueur du segment. C'est une technique utilisée pour améliorer la qualité du signal. Donc ils يلفوهم على بعضهم pour limiter les interférences, etc. Donc c'est pour ça la technique utilisée. Donc il faut chaque deux câbles à la base. Ils sont utilisés à grande échelle pour connecter les ordinateurs dans un réseau local. Donc ils sont vraiment utilisés pour connecter les ordinateurs dans un réseau local. Les caractéristiques تاعهم la vitesse تاني من 10 حتى 100 ميجا bits par seconde selon la catégorie du câble. Donc هادوما لي كابل à paire torsadés كاين فيهم plusieurs catégories. Donc نشوفهم كاين ماشي نشوفهم ان ديتاي مي شغل اذا حبيتوا تقراو عليهم كاين plusieurs catégories فيهم. ما كانش ان سول تيب ماشي كيما لي كابل كواكسيال يعني شغل باين. لي كابل torsadés كاين بزاف لي كاتيجوري فيهم. La longueur maximale ناقصه مقارنه بالكابل كواكسيال c'est juste 100 mètres و le coût c'est moins cher على le câble كواكسيال. اصلا اذا شفتوهم في ساعه تلقاهم شغل تشوفهم ما فيهمش بزاف النحاس. ماشي لو كابل كواكسيال شغل تلقاه شويه خشين بصح لي كابل ابير تورسادي تلقاهم صغار كيما راكم تشوفوا فيهم كيما هكذا. Alors, il utilise deux paires de fils torsadés. Donc, une paire de fils pour recevoir les signaux de données et une paire pour émettre les signaux de données. Donc, من هذوك les paires كامل utiliser une paire باش يرسيفي les signaux ou une paire باش pour émettre les signaux. Donc, باش يرسيفي utiliser une paire ou باش يبعث utiliser une autre paire. Donc exploite en half duplex et en full duplex. Donc هذوما اللي شفناهم من قبل ديجا في لي فيديو اللي فاتوا. half duplex معناها شغل يا يبعث يا يرسيفي alternant و full duplex معناها يقدر يبعث ويرسيفي en même temps. Donc c'est ça. Donc اذا ما عرفتش شو معناها half duplex و full duplex شوف لي فيديو اللي فاتوا برك دوك تفهموا. اون بليس دو سا دوك نهضروا عليهم يعني في لي سلايد الجايين. Alors, في les câbles قلت لكم à paire torsadés كاين plusieurs catégories. كاين هذا ومنهم من لي كاتيجوري هذوما كاين UTP معناها unshielded twisted pair. هذا واش اختصار تاع واش UTP سي unshielded معناها unshielded سي معناها ما عندهاش الاخرى بروتيكسيون ما عندهاش درع زعما. twisted pair معناها un câble à paire torsadée.
Donc 5 catégories de câblage. Donc هي دوكا كي تقراو عليها en ce moment كاين دوكا 7 catégories. Donc في le moment اللي كان ندير فيها الكور هذا كانوا 5 catégories mais كاين 7 catégories هما. كاين catégorie 1 تلقاها 4 1 4 2 4 3 4 4 et 4 5. Parmi ces catégories, seules les catégories 3, 4 et 5 sont reconnues pour les réseaux locaux. La catégorie 5 est la plus couramment recommandée et utilisée de nos jours pour l'installation des réseaux locaux. Ou bien les catégories, la catégorie 5 est la plus utilisée. هذا قلت لكم اللي كاين كاتيجوري سي كاتيجوري 7 ماشي ما كاينش في الكور هذا باسكو الاخر لو كور قدام مي جوست هو ما دارهمش في الكور هذا ما حبش نهضر عليهم باسكو ماهمش بزاف يوتيليزي مي كاين اون كاتيجوري سي كاتيجوري 7 كي قريت عليهم لقيتهم دونك ليسونسيال نتوما واش تعرفوا سي كو كاين لي كابل كواكسيال فهمتوا كيف يدايروا كاين لي كابل ابيرت اورسادي دونك كي تشوفوهم تعرفوا بلي هذا هو لي كابل ابيرت اورسادي وجينيرالمون تلقاهم لا كاتيجوري 5 هي اللي يوتيليزي. نجي نشوفوا لو بريمي ايكيبمون هي الانترفاس ريزو ولا لا كارت ريزو كما تعرفوا نسميوها بلوتو اون كارت ريزو ابلي اوسي كارت ريزو ايثرنت. اون ستاسيون بو كومبورتي بليزيور كارت ريزو دونك ان اورديناتور ماشي لازم تكون عنده اون سيل كارت ريزو يقدر يكون عنده بزاف لي كارت ريزو. ماناش نهضروا عليها بديتاي باسكو من بعد راح نهضروا على هاد لي تريك اون ديتاي سي جوست كوم سي راح نديروا اون انتروداكسيون لي زيكيبمون اللي كاينين. Enfin, l'utiliser la technologie Ethernet dans un réseau local, utiliser les cartes réseau. Qu'est le répéteur. Donc le répéteur, خدمته إنه régénérer le signal, les signaux pardon, ce qui permet d'étendre les câbles plus de 100 mètres sur de grandes distances. Donc le répéteur donc خدمته إنه يعاود régénérer le signal parce que les signaux راهم يتبعثوا على des grandes distances. ou signal parce que on a utilisé des cuivres عندهم des résistances et tout donc وقادر يصرى له je ne sais pas انا يتشوه للسينيال etc وتنقص l'intensité تاعو surtout على هذه la résistance donc le répéteur واش خدمته كي après une certaine distance donc bien sûr il y a les calculs utiliser un répéteur اللي يعاود régénérer le même signal اللي دخل le répéteur donc les données bits arrivant à un port d'un répéteur sont envoyées à tous les autres ports donc يقدر يكون فيه un port plusieurs ports de sortie يقدر يكون un seul port. Donc شتو هنا كي كنا نهضروا على la longueur maximale c'était ça donc parce que les câbles عندهم une longueur maximale تاع قبل ما السينيال تاعك تنقص l'intensité تاعو ولا كذا parce que ما تقدرش un signal utiliser sur le même câble je sais pas pour 10 km بلا ما الاخر تاعو parce que le cuivre par exemple عنده sa résistance bien sûr وهذه عفسه قريناها في الفيزيك يعني c'est ça على باش c'est ça يعني l'utilité تاع le répéteur c'est que يعاود régénérer le signal juste حبيت نفهمكم c'est quoi l'intérêt d'utiliser un répéteur. Le concentrateur ou le hub donc معروفين بزاف بالhub donc يسميهم en français c'est les concentrateurs est un répéteur multiport donc il met le répéteur mais il est multiport. Sa fonction est aussi de régénérer, resynchroniser et propager le signal reçu entre plusieurs machines connectées. Donc خدمته تاني c'est régénérer, resynchroniser et propager le signal reçu entre plusieurs machines connectées. Ils sont jugés non intelligents. Donc les hubs دوكا ماهمش utilisés ما يوتيليزيوش بزاف مي حنا شفناهم في صح كش دايرين يعني كي قرينا ريزو تشوفهم بصح ماهمش يوتيليزي بزاف باسكو علاش ils sont non intelligents على باش parce qu'ils prennent simplement un signal réseau entrant et le répètent sur chaque port origine du terme répéteur multiport. Donc le hub واش خدمته سي كي recevait un signal في كاش بور كيما كنشوفوا فيه هذا سي ان هب زعما في صح قال supposons receva شغل un signal من الاورديناتور من الكابل هذا دخل في البور هذا وعندك باغ اكزومبل لي زوتر بور هذوما هنا زعما فيه 8 بور دونك ريسيفا السينيال اونطرو هنا في البور 1 راح يعاود هذاك لو سينيال يريجينيري ويبعثو في كامل لي زوتر بور دونك زعما سيبونزو عندك 8 لي زورديناتور مكونيكتين هنا سي ان اورديناتور بعث ان سينيال لي 7 اوتر اورديناتور راح يريسيفي السينيال هذاك شغل ميم سي ماهمش كونسيرني بهذاك لو سينيال دونك على ديك ماهمش دوكا يوتيليزي لي راهم يوتيليزي دوكا سي سون لي سويتش دونك جو سي با اسكو سمعتوا على التيرم قبل مي لي سويتش هما اللي نوتيليزيهم دوكا باسكو اي سون انتيليجون نسميهم ان فرونسي لي كوميتاتور دونك ما تقلقوش روحكم نشوفوا هاد العفايس اون ديتاي سورتو لي كوميتاتور راح نفهموا بيان اون ديتاي كيفاش يخدموا دونك سي جوست كيما قلت لكم اون انتروداكسيون لي زيكيبمون اللي نوتيليزيهم دونك il possède plusieurs ports كيف كيما le hub mais une trame reçue sur un port n'est pas retransmise sur tous les autres ports. Traitement intelligent. Donc ils sont intelligents. Donc le hub est recevé عاود يبعثهم كامل
le commutateur qui recevait un signal يعاود يبعثه في le port تاع juste le port concerné ماشي كامل les ports. نجو la deuxième catégorie تاع les médias de transmission اللي هما les câbles à fibre optique. donc هنا en Algérie زعما ماهمش utilisés بزاف باسكو غاليين بزاف mais في الخارج ils sont utilisés و la vitesse تاعهم elle est très grande بصح البروبليم تاعهم سي كو غاليين. donc un câble à fibre optique est un média réseau capable de conduire des impulsions lumineuses. donc les câbles à fibre optique ماهمش des câbles فيهم نحاس ولا عفسه non هما ينقلوا الضوء. donc كيفاش تقول انت donc c'est juste هذاك نشوفوا donc un câble à fibre optique ne transporte pas d'impulsion électrique. donc هذه الأسئلة لازم نديرها bien في بالك. un câble à fibre optique ne transporte pas des impulsions électriques. les signaux représentant les bits sont convertis en faisceaux lumineux. donc السينيال تاعك يخرج راح يتكونفرت ولا يتحول ان فيسو lumineux للضوء exactement. les fibres optiques ينقلوك شغل les faisceaux lumineux حزم ضوئية بالعربية. donc c'est ça un faisceau lumineux. donc les signaux هذوك يتحولوا لحزم ضوئية والفيبر اوبتيك ينقلهم. donc الضوء il est plus rapide على l'électricité. donc c'est pour ça la vitesse تاعهم بزاف. كاين دو تيب دو فيبر. دونك هادو هما لي فيبر اوبتيك قريناهم اون ديتاي يعني مي شغل مانيش نهضر عليهم اون ديتاي. سي دان اوتر موديول قريناهم في ان اوتر موديول اسمه اوبتيك مي مانيش نهضر عليهم اون ديتاي. المهم كاين منهم دو تيب. كاين لي مونومود ان فيسو دو لوميير لازر كيما راكم تشوفوا فيه سي ان مونومود et multimode plusieurs faisceaux lumineux ولا LED. donc monomode ينقل un seul faisceau de lumière multimode ينقل plusieurs faisceaux luminaires. donc كيما كنشوفوا بعد الاخر لا بروباغاسيون كيفاش تكون الاخر ان فيسو يروح ديريكتومون الاخرين هكذا. la caractéristique la vitesse كيما كنشوفوا plus de 100 mégabits par seconde selon la qualité du câble. donc ils sont vraiment la vitesse تاعهم بزاف طالعه et c'est pour ça قلت لكم غاليين. la longueur maximale pour multimode c'est quelques kilomètres et la longueur maximale pour monomode c'est quelques kilomètres mais plus que le multimode. donc la longueur maximale تاعهم كيما راكم تشوفوها ثاني بزاف طالعه مقارنه بلي زوطر اللي شفناهم بصح لو كو تاعهم ils sont vraiment chers. donc هذيك ما يوتيليزيوهمش بزاف. donc باش دير لي تيستالي لي كابل لي فيبر اوبتيك بارتو donc لازم لك ان بيدجي بزاف كبير. donc c'est pour ça كيما الجيري تيليكوم ما تيوتيليزيهمش يعني بون شغل غير كيما بدات تيوتيليزيه مي ماهمش لارجومون تيوتيليزي باسكو بزاف غاليين مي انهم يكون لا فيتاس تاعهم بزاف طالعه. هادو هما لي كونيكتور تاع لي فيبر اوبتيك. دوكا نهضروا شويه على لو مود هاف دوبلكس و فول دوبلكس مالغري هضرنا عليه من قبل. دونك سي لو مود دو فونكسيونمون دو باز ايثرنت ايدي هاف دوبلكس. دونك بور ايثرنت le mode de fonctionnement de base, je dis de base, est dit half duplex, bidirectionnel à l'alternant. Bidirectionnel معناها يقدر يبعث et recevoir mais à l'alternant. donc إذا كنت تبعث ما تقدرش recevoir وإذا كنت recevoir ما تقدرش تبعث. donc c'est ça half duplex. le média est partagé entre plusieurs stations et que les informations transitent dans les deux sens. le mode full duplex correspond à une communication point à point entre deux équipements. donc le mode full duplex correspond à une communication point à point entre deux équipements. donc full duplex تقدر تبعث et recevoir en même temps. le média n'est plus partagé entre plus de deux stations. les informations transitent dans les deux sens mais sur des canaux distincts paires torsadés ou fibres. donc les câbles coaxial par exemple ما يصلحش باش ما يمشيش فيه le mode full duplex. mais le full duplex donc soit tu utilises des câbles paires torsadés parce que كيما قلنا قبيله كاين une paire باش تبعث une paire باش ترسيفي ولا les fibres tout simplement fibre optique parce que يقدروا يبعثوا ترسيفي en même temps. juste une petite remarque قبل ما نكملوا لا فيديو تاع اليوم. donc هذه درت لكم عليها يعني خطريفات في لا فيديو تاع ايثرنت. donc قال لك son base T se décompose de la façon suivante. donc هذه زعما شغل يقول لك ايثرنت زعما son base T. 100 c'est le débit c'est 100 mégabits par seconde correspond à la valeur du débit théorique. base معناها correspond à la technique de codage employée ici c'est le codage en bande de base. قلنا في ايثرنت ما كانش une modulation. ou T c'est correspond au type de conducteur utilisé pour le câblage du réseau. ici twisted pair. T c'est twisted pair معناها paire torsadée. son base TX c'est deux paires utilisées dans un câble UTP5. c'est معناها un câble UTP c'est câble torsadé bien sûr un paire torsadé pardon catégorie 5 full duplex. 10 base FL c'est 10 mégabits par seconde sur fibre optique. FL c'est fibre optique.
10 base FLX, c'est 10 mégabits par seconde sur fibre optique full duplex. Donc X stands for full duplex. دونك سي جوست اون بتيت رومارك يعني على بالي بلي شغل ما مش عارف ينتريسيكم بزاف ابار اذا كنتو يعني في الدومين سي جوست دي زانفورماسيون زيدين مي ليسونسيال انكم عرفتوا واش هما لي ديفيرون زيكيبمون واش لو رول تاعهم و لي ديفيرون ميديا دو ترانسميسيون دونك لا بروشين فيديو ان شاء الله راح نشوفوا لو ميكانيزم دو لوتو كونفيغوراسيون باردون الو نشوفكم على لا بروشين فوا ان شاء الله والسلام عليكم.